Bonjour à toutes et à tous, ici Taino. Donc ici j'ai mon iPhone 5 avec iOS 7 GM, donc la version finale. Et je vais vous montrer rapidement les nouvelles sonneries qui sont arrivées. Donc la sonnerie d'appel par défaut est ouverture. Il y en a plein d'autres, hein. Je vais pas forcément toutes les passer en revue. Donc comme vous voyez, il y en a vraiment beaucoup, peut-être une quinzaine. Et en bas, on retrouve les sonneries classiques, donc qu'on connaissait déjà, dont la sonnerie qui était avant par défaut, si je la trouve, marimba, que vous connaissez. On a aussi plein de nouveaux sons, donc les nouveaux sons SMS par défaut, c'est celui-là. Je le remets. Donc on note que le son dure longtemps, hein, 6 secondes, ce son de cloche. On en a plein d'autres, évidemment. Enfin voilà, je vais remettre par défaut. On a donc des nouveaux bruitages pour à peu près tout. Nouvel email, je crois le ding. Non, il n'a pas changé. Les trois notes. Elles ont légèrement changé. Le bruit est un peu plus métallique. Les trois notes. Les cliquetis de verrouillage. Donc, l'iPhone n'est pas en mode général, donc on ne les a pas entendus. Donc les cliquetis de verrouillage sont un peu différents aussi, un bruit un peu plus métallique. Et c'est à peu près tout. Voilà.